Crissement de pneus, bruit métallique, vitres volant en éclats, fracas assourdissant, choc impitoyable, odeur d'essence, fumée blanche, vapeur sur capot défoncé, moteur tordu, plié, pièces métalliques éparpillées, corps abîmé, déformé, tête ensanglantée penchée sur le côté, corps gisant, bras ballants. Un putain d'accident. La lumière des phares clignote par intermittence. De temps en temps, des étincelles stridentes jaillissent ici et là comme autant de déchirements sporadiques du silence radio de ma fréquence vie. Cela ressemble à des appels à vouloir continuer, vouloir poursuivre cette vie jusque-là vide de sens qui, subitement, devient si importante. L'âme commence à s'extraire. Lentement, elle apparaît. Un instant plus tard, elle est là. Libérée de sa prison de chair, mon âme flotte en suspension au-dessus de mon cadavre. Une âme si sombre et si noire qu'une envie de vomir m'envahit instantanément. Elle n'est qu'un amas de puanteur et dégage une odeur pestilentielle. Et j'étais si mauvais que cela? L'odeur est vraiment insupportable. Impossible de m'éloigner. Mais qu'est-ce qui m'a pris de venir ici? Saint-Seurin-sur-Yonne, le trou du cul du monde. Cette merde d'âme n'est pas à moi. Je veux qu'on m'entende, je veux protester, me défendre. Je peux tout expliquer. Est-ce que quelqu'un m'entend? Silence de mort. Je n'ai tué personne, je n'ai rien volé. Si j'ai menti, c'était juste par peur des représailles, pour faire comme tout le monde, ou simplement pour survivre. Ce que j'ai eu dans ma vie, je l'ai gagné. On ne m'a rien donné. Tu m'entends? Rien. Tu crois que c'est facile de vivre au milieu des bêtes et des loups? Tu penses vraiment qu'il suffit de tendre la joue pour éviter les coups et les humiliations? Mes semblables ne sont que jalousie, convoitise et soif de pouvoir. Ils n'avaient qu'à se défendre, à se montrer plus malins, moins naïfs. C'est la règle ici-bas, si tu ne veux pas être asservi. Tout ce que tu ne nous donnes pas, on doit aller le chercher. C'est la règle. Ta règle. Tu m'entends? Silence de mort. Bordel, où es-tu, toi qui te fais appeler Dieu? Je n'en peux plus de cette odeur, c'est insupportable. En plus, je ne peux même plus vomir. Allez, viens me chercher, qu'on en finisse. Silence de mort. Bon, d'accord. Il y a eu la bouffe, l'alcool, le sexe. Est-ce là des motifs suffisants pour m'ignorer? Silence de mort. Il y a eu aussi mes trahisons, mes turpitudes, mes volte-face, mais ce n'était qu'une manière de répondre à tes coups de boutoir dans mon destin. Tu m'entends? C'était de la légitime défense. Silence de mort. Pourquoi n'es-tu pas intervenu pour empêcher tout cela, si ce n'était pas ce que tu voulais? C'est trop facile de piéger les âmes de la sorte. Cela ne se passera pas comme ça. Je ne suis pas n'importe qui. Je suis un homme important ici-bas. Tu veux une preuve? Regarde la voiture. Tu sais combien elle coûte cette bagnole? Tu crois que c'est à la portée de n'importe qui de rouler dans des fauteuils en cuir cousu main? Et si je meurs contre cet arbre, je mourrai dans une voiture de luxe. Je suis un homme important et je veux qu'on me réponde. Silence de mort. Si je me souviens bien, tes curés clament à qui veut bien l'entendre que tu es miséricordieux. Alors je veux un avocat. J'ai autant de droits que les autres, que ces miséreux, ces gueux. Regarde, mon visage est en sang, mes os sont brisés. Je n'avais rien à faire sur cette route. D'habitude, à cette heure-là, je sors tout juste de mon lit. En plus, c'est dimanche et je ne travaille jamais le dimanche. D'accord. C'est une épreuve ou un truc comme ça? Faut que je prononce le mot magique et hop, tu apparais. Allez, montre-toi qu'on en finisse. Comme d'habitude, tu n'es jamais là quand on a besoin de toi. Tu veux que je te dise? Ce n'est pas le fait de mourir qui me gêne le plus. Ces derniers temps, ma vie me semblait ennuyeuse, trop facile, trop belle, peut-être. Non, ce qui me dérange en ce moment précis, c'est ce putain de nuage noir que tu me colles sous le nez,
ce nuage immatériel et vaporeux qui se veut être le reflet de mon âme. J'ai été un honnête homme, tu m'entends? Un honnête homme, et je ne fais qu'être conforme à la nature humaine. Tu veux des preuves? Comme tous mes congénères ici-bas, je suis né faible, calculateur, imbu de moi-même, assoiffé de pouvoir, bref, conforme à la nature humaine telle que tu l'as voulu, et un honnête homme au sens qu'il n'y a pas eu de tromperie sur la marchandise. Est-ce cela ma plus grande faute? Avoir été peut-être un peu plus honnête que les autres? Tu veux me faire mourir? D'accord. D'autres prendront ma place. Tu le sais très bien. Oh, et puis merde, après tout, je m'en fous. Peut-être que tu ne te déranges que pour tes grenouilles de bénitier. Ah, si j'avais prié tous les jours, peut-être que tu m'aurais accueilli en fanfare. Peut-être même que tu aurais exaucé mes prières. Rien à foutre. Ton dogme est périmé depuis longtemps. Si tu savais le nombre de salopards que j'ai croisés. Le seul Dieu ici-bas qui vaille la peine de s'agenouiller, c'est l'argent. Pour survivre, il faut savoir rendre coup pour coup, et parfois même en donner avant que d'en prendre. Estime-toi heureux. J'aurais pu faire pire. D'ailleurs, au moment où je te parle, il y en a qui font pire. Mais où es-tu, bordel? Bon, d'accord, j'ai fait des choix. Et après? Est-ce que tu m'as donné les moyens de faire autrement? C'est bien toi qui m'as autorisé à naître, non? Alors assume. C'est vrai quoi, finalement? Je t'ai bien servi. J'ai broyé tous les hommes que tu as mis sur mon passage, et plus je leur pourrissais la vie, plus ils te priaient pour que leur sort change. Et toi, qu'as-tu fait? Rien. Parce que cela arrangeait bien tes affaires. En gros, plus je leur faisais mal, et plus tu prenais de l'importance à leurs yeux. Tu aurais souhaité que cela se passe autrement? Tu n'avais qu'à intervenir. En fait, tu me punis de t'avoir rendu service. Dis, tu ne peux vraiment rien faire contre cette odeur? Elle est carrément dégueulasse. Silence de mort. Il aurait fallu si peu de choses entre nous pour que cela se passe différemment. À l'avant du véhicule, les lumières des phares commencent à faiblir. Les ampoules s'accrochent désespérément au peu de courant parvenant jusqu'à elles pour ne pas s'éteindre à tout jamais. Bon, alors, on fait quoi? La police prendra sûrement des photos, on s'interrogera sur le pourquoi, le comment, mais qui saura vraiment qui j'étais et ce que je faisais ici, sur cette route, perdue au milieu de nulle part? Personne. Mon casier judiciaire est vierge, mes empreintes inconnues, même le fisc ne me connaît pas. Je me suis toujours arrangé pour ne pas payer d'impôts. Putain, ça commence à cailler ici. Je vais mourir dans l'anonymat le plus complet sans que quiconque verse une petite larme sur mon sort. Même pas mes amis. Tu me diras, j'ai pas d'amis. Ou plutôt, j'en ai plus. Je me suis toujours méfié de tout le monde. Tu vois, ce qui me gêne, c'est de savoir que ma mort n'aura servi à rien. Ma vie non plus, d'ailleurs. Dis, tu penses vraiment que m'écrabouiller contre un arbre aidera l'humanité à progresser? Réponds, bordel! Regarde un peu ce qui se passe dans le monde. Guerre, famine, business en tout genre. Tout est bon pour faire de l'argent. Les enfants meurent de faim dans l'indifférence la plus totale. On se bat à coups de machette ou de loi pour obtenir le pouvoir. Dans des tours d'ivoire, de grands argentiers organisent la misère sans jamais être inquiétés, pendant que d'autres se font élire pour, soi-disant, défendre les intérêts de la population et font des promesses qu'ils ne tiendront jamais. Tu vois, l'humanité est à son apogée. Suis-je coupable de cette chienlit mondiale? Quand il a fallu faire le sale boulot, tu ne m'en as pas empêché. J'aurais pu m'intéresser à mes congénères, prendre en compte le fait que chacune de mes actions pouvait avoir des répercussions sur leur sort. J'aurais pu m'arranger autrement pour avoir mon petit confort, sans pour autant leur faire du tort. J'aurais pu essayer d'œuvrer pour lutter contre cette nature inhumaine dont tu nous as affublés. J'aurais pu. Je ne l'ai pas fait. Et après, pendant que la quasi-totalité de l'humanité espère des jours meilleurs, une minorité se gave sur leur dos comme des cochons. Je suis désolé, mais dans ce cas précis, je préfère appartenir à la minorité. La solution était sans doute dans le partage de l'eau, des ressources alimentaires, du travail, de la connaissance, des joies, des peines, partage de ce que l'on a en trop pour rééquilibrer ce que tu ne nous donnes pas.
Pourquoi aurais-je été le seul à le faire? En fait, tu n'es qu'un putain de fouteur de merde. Si tu veux des âmes bien pures, bien propres, donne-leur des chances égales dès le départ, ou alors arrange-toi pour que chacun puisse manger à sa faim sans être obligé d'aller piquer dans l'assiette du voisin. Une pluie fine se met à tomber. Seigneur, je ne me souvenais plus combien c'était bon de pouvoir sentir la pluie sur son visage. J'aurais dû en profiter plus souvent. Allez, montre-toi, bordel. Où es-tu? Silence de mort. En fait, je n'ai cru en rien. Peut-être que si j'avais été moins hargneux, moins teigneux, j'aurais prié un Dieu qui te ressemble. Un Dieu obstinément absent. Un Dieu muet, au moment même où on en a le plus besoin. Tu vois, je viens de m'apercevoir que je suis en train de te juger comme j'ai jugé mes semblables, sans chercher à les comprendre, sans leur donner la moindre chance. Et si je te disais que tout cela n'était qu'une façade, destinée à ne pas afficher au grand jour une peur énorme d'être moi, d'être vraiment moi, tu en penserais quoi? Peu importe, ce qui est fait est fait. Le soleil se lève à l'horizon. J'aimerais pouvoir me regarder droit dans les yeux, juste un instant de sincérité en face à face avec moi, un moment de vérité sans aucune fausse excuse, sans faux fuyant, sans compromis. Un moment où l'on se dit tout, sans jugement, sans haine, ni désir de paraître. C'est peut-être ça, mourir. La pluie révèle un arc-en-ciel. Je contemple l'arche de lumière et retrouve ce regard que j'avais quand j'étais enfant. Un regard innocent et bienveillant. Un regard qui s'ouvre sur le cœur. Il y avait tellement longtemps que je n'avais pas vu le monde avec ces yeux-là. Merci, Seigneur. Il y a aussi cette voûte lumineuse, comme un signe de toi. Un pont éphémère entre ciel et terre qui me rappelle la nature divine de l'homme, le miracle de la vie. J'ai tellement eu envie de croquer cette vie à pleines dents que j'ai fini par la dévorer tout cru. J'ai vécu chaque seconde, chaque moment, comme si on voulait me retirer le pain de la bouche, comme si la faim de vivre s'accrochait à mon corps, à mon âme. Je me suis goinfré, empiffré, gavé jusqu'à l'extrême en passant à côté de l'essentiel. Être moi. Mon destin a été un capharnaüm de bonnes et de mauvaises actions, surtout mauvaises. Quand on perd ce regard d'enfant qui permet de s'émerveiller devant un arc-en-ciel, de voir la beauté en toute chose, il devient tellement difficile de survivre dans ce monde fait d'illusions, de tromperies et de tentations. Perdre son regard d'enfant, c'est peut-être ça la damnation éternelle. Le décor semble s'évaporer. L'envie de vomir a disparu. Une sorte d'évidence vient à moi. Comme tous les êtres humains, je suis né porteur d'une essence divine, capable de voir le beau, de faire la différence entre l'éphémère et l'éternel, de relier l'humain et le divin. Mon corps n'est qu'un assemblage miraculeux d'atomes venus des cieux. Contrairement aux apparences, je ne meurs pas. Je finis simplement ma vie terrestre, comme finissent les fils et les filles des étoiles. La brume vire à des tons pastels, du rose, du bleu, du blanc. Je sens des odeurs de fleurs, des parfums de vanille, des éclats de miel. J'ai l'impression de reposer sur un matelas de douceur fait de soie et de coton moelleux. Tu vois, si tu avais été là, j'aurais pu te dire tout ça. Silence de mort. Le vent pousse la pluie à l'intérieur de l'habitacle. L'eau ruisselle sur mon visage comme si elle voulait me laver de mes péchés. Des senteurs d'herbes mouillées me rappellent combien il était bon, enfant, de courir dans la nature. Que se passe-t-il? Je n'ai plus aucune sensation au niveau de mon corps. C'est tout juste si je ressens encore ce maigre filet d'air soulevant péniblement ma poitrine. J'aimerais que tu sois là. Si tu acceptais de venir, peut-être que l'on pourrait discuter, peut-être que tu m'expliquerais ce que tu appelles le grand dessein de l'humanité. Peut-être que l'on pourrait se comprendre, se réconcilier. Peut-être que j'accepterais plus facilement ce que j'ai été. Peut-être. Le décor devient de plus en plus flou. Je ne parviens plus à reconnaître ce véhicule accidenté. À qui est-il et qu'est-ce que je fais là? Je n'espère qu'une seule chose. En finir. En finir en libérant ce qui reste de la plus belle partie de moi dans une dernière lueur de conscience. S'apercevoir de qui on a été vraiment. Abandonner ses faux semblants. Voir avec son cœur. Et accepter ce que l'on voit. Peut-être que mourir, c'est accepter. Accepter de ne pas être aussi puissant
que ce que l'on pensait, accepter de n'être plus rien, de se retrouver l'égal de tous devant une mort inexorable que ni titre, ni fortune, ni loi ne peuvent empêcher. Accepter d'avoir été celui ou celle que l'on voit dans le miroir de son âme en espérant y trouver un reflet supportable. J'étais l'unique responsable de ma vie. J'étais responsable de ce que j'ai semé autour de moi. Ce qui compte, c'est uniquement les graines que j'ai semées. Ce qui compte, c'est ce qu'en feront ceux qui restent. Ce qui compte, c'est que le monde finisse par gagner définitivement son humanité. Maintenant, il est temps de partir. Mais pour aller où? Recommencer?